Komando Daerah Militer 9 Udayana ngamargiang upacara pamuput pacentokan olahraga pinaka dudonan HUT sane kaping 62 Kodam 9 Udayana. Panglima Kodam 9 Udayana Mayor Jenderal TNI Beni Susianto ngresmiang muput pacentokan antuk suaran gong. Komando Daerah Militer 9 Udayana ngamargiang upacara pamuput pacentokan olahraga indik mapakeling hari ulang tahun kaping 62 Kodam 9 Udayana sane magenah ring GOR Praja Raksaka Kepaon. Upacara punika karauhin olih Ketua Umum KONI Bali, Ketua Kabadi Pengda Bali, Ketua Forki Bali, Ketua Inkai Bali, miwah Ketua Perpani Pengda Bali. Pacentokan olahraga antuk mapakeling hari ulang tahun kaping 62 Kodam 9 Udayana kakepah dados makudang-kudang cabang olahraga, luire kabadi, karate, miwah panahan, sane kasarengin langkungan 1000 pamilet saking samian provinsi sawewengkon Indonesia. Pacentokan olahraga kamargiang daweg tanggal 25 Juni kantos 7 Juli 2019. Salami pamargin punika, para pamilet sampun becik muputang pacentokan punika antuk sportivitasipun. Para jayanti inggih punika cabang kabadi putra saprovinsi Bali, jayanti kapertama Kabupaten Badung. Cabang kabadi putri, jayanti kapertama saking Kabupaten Klungkung. Cabang karate saking Kabupaten Badung pinaka jayanti umum kapertama miwah cabang panahan Gandawa Archery pinaka jayanti kapertama. Punya tujuan dan sasaran yang pasti. Kalau suatu kegiatan tanpa sasaran, maka biasanya dilakukan tanpa arah pembinaannya. Saya mencoba memberikan sasaran-sasaran tambahan, panggung-panggung tambahan bagi atlet untuk bisa menunjukkan prestasinya. Ya, dengan harapan nanti mereka menuju KOR daerahnya dengan prestasi yang lebih bagus. Dan diharapkan juga nanti akan menyumbang atlet-atlet pada tingkat nasional atau internasional. Jadi, tujuan Kodam hanya mencoba memberikan panggung-panggung tambahan bagi para atlet daerah untuk menunjukkan prestasi. Sehingga nanti mereka dapat mengukur prestasi dirinya masing-masing, kecabangannya masing-masing, dengan harapan termotivasi untuk bisa berlatih yang lebih baik lagi. Panglima Kodam 9 Udayana, Mayor Jenderal TNI Beni Susianto mapangapti, pacentokan sakadi puniki sida nincapang pikayunan para atlet antuk nglimbakang kawagedanipun mangda ngamanggihin prestasi dahat becik ring makudang-kudang cabang olahraga antuk pacentokan selanturnyane. Pamuput pacentokan olahraga hari ulang tahun kaping 62 Kodam 9 Udayana sampun resmi kapuput antuk simbolis suaran gong olih Pangdam 9 Udayana. Agung Rai.